cov Suav, tag nrho muaj 13 tug, xws li yog a, a lo av, e, e me ab, i, ib lub dib, o, ob tug os, u, ntuj qub qab, w, fwj pw xwb, aj, paaj pab saaj, ai, saib daim paib, au, lauj kaub npau, aw, nkawd kawm ntawv, eej, teeb xeem yeej, ia, diav ntsia iav, ooj, nplooj ntoo zeeg, ua, cua tshuab tuaj.